Bunyi tandanya Hansip liwat. Kemana? Yang listriknya yang pindah, apa Hansipnya nggak tugas? Rasanya Besinya hilang. Bengkok. Hujanan. Minta ganti dong, minta ganti sama warga, iya. Kadang-kadang Hansip lu berdua nih jangan-jangan nih. Ini udah dites belum? Udah pernah ketemu maling belum lu berdua? Ya kayaknya sudah hampir 4 kali, tapi alhamdulillah Pak Mir. Alhamdulillah ketangkap semua. Lah, lari duluan ini. Waduh, mana kerjanya? Gimana sih lu? Satu kagak ada yang datang. Mbak, wah rajin. Iya, gua tugas. Kayak lu. Lu tugas kau bukan? Udah pakai ngomel hujan-hujan ya? Wajar, karena kewajiban. Ngomel nih, nyanyi. Kasetnya dong laku kali. Kaset aku emang gua biduan. Gimana lu keringetan begini? Di rumah keringet apa lepek? Kagak lihat hujan gede banget. Ah, ya tahu hujan jalan, kan ada daun, tebang daun. Iya, kebun bisa kita kalau punya orang. Minta daun beli sama kelapa. Itu bukan buat ngedul, dagang. Lu macem-macem kan lu bagi atasan gua, kemendan gua malih. Gua harus tinggi ngomelin sama lu. Masa gua ngomelin lu? Karena lu salah. Setiap-tiap dimaki-maki salah, ya nggak? Ya nggak? Eh. Kenapa sih? Wah, lagi jenggot aja dicabutin. Kalau tugas harus benar-benar. Ini udah jam berapa? Si Nur mana si Nur? Nih, tadi nih, lindung gua lu taruh mana? Gimana urusan Lindung. lu? Oh, maksud gua ntar mau goreng. Kalau tugas, Lu ambil. siapa juga mau. Lu Kalau kan tugas kasih begitu lindung mah. waktu tadi. Maksud gua lu rawatin dulu, ntar kalau pulang dari sini kita goreng. Eh, balik. Eh, ngapa sih? Gua lagi ngomong apa ini? Lah hanya ngomong lupa. Ya gua apa ngomong apa tadi mulanya? Ah, gua nggak inget gua juga. Ini lu kemana aja Nur berdua-dua begini hari baru datang? Di jam berapa nih? Jam 10. Ceritanya mertua gua lagi ngomelin gua. Ceritanya. Ya bukan ceritanya, ini kenyataannya. Pakai cerita. Ngomel sama mulai lihat Nur, mertua gua apa yang ngomel nggak pantas mukanya ya. Kalau itu tampangnya jangan tampang sedih, tampangnya galak. Ini gua lagi merongos ini. Lah emang mukanya begini. Hah? Lu masih mau kerja apa kagak? Tugas lu gini hari jam 10 baru pada sampai. Iya, saya terima salah, Mbak. Saya minta maaf keterlambatan saya. Emang waktu gua pulang lu kemana? Tadi kan lu masa nggak lihat Tugas, gue sih? tugas. Tugas jalanin, tugas ingetin. Jangan asal bilang tak orang ngukur tanah aja tuh buru-buru. Berapa dijualnya? Berapa hasilnya? Dekesin sama orang. Ya, tapi kan anak bapak gara-gara kawin sama saya kan jadi punya segala kalung, segala rumah. Bukan itu gue urusin. Tugas. Ya kayak nenek-nenek bacot. Orang-orang jadi ansip dah Udah. kayak dia kayak kacang direbus. Lalu bisa amat balik-balikin sama mertua. Enggak dibalik kamu siapa yang doyan? Ayo. Ini bukan pepes ikan, Mali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, aduh. Pamer tuh. Bangun, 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 bangun. Sudah, sudah. Kami, waduh. Enggak basah, Pak Mir. Lu nggak lihat apa gua pakai payung? Nah, iya makanya enggak basah. Ini gua mau bercanda dan Ini ada Ada apa, Amir? Kampung tambah hansip bukan tambah bener. Kenapa ya? Masa ada si Jaim Dadu nggak bisa diatasin orang tukang main judi? Si Jaim. Jaim, Jaim, jangan ganti-ganti nama orang. Lu bagaimana urusan lu tuh masih ada yang berjudi aja? Iya, yang lagi main di sini nyamperin kaki kita. Yang komandan siapa? Nih, mari. Ini komandan siapa sekarang? Mali. Bangun, Lah ini. Mali duduk. Kok gua diurak mentah-mentah ya? Bukan diurang, maksudnya kan Baba nggak apal. Minggir, sini, dengerin. Kan hansip tambah 2. Betul, Pak. Iya, Pak Mir. Kalau mereksa mesti tahu dong. Siapa orang yang nggak benar tukang main judi? Orang kalau tukang main judi di kampung jadi sialan. Memang begitu. Usir Ayo berangkat. dulu. Eh, belum. Berangkat. Ini maksudnya ada Di apa, rumah gua dia kagak bayar-bayar 6 bulan, kagak bayar kontrakan. Pak? Siapa itu, Pak Mir? Udah gitu sekarang, ini kenal nggak nih? Kenal. Asbak. Bagus kalau masih kenal. Di rumah gua suruh pergi kagak mau, minta pakai minta duit. Kalau kosan. 6 bulan nggak bayar. Nur, meja ganjel bawahnya rusak. Begini Pak Amir, pada waktu tadi orang itu ngontrak rumah Amir bukan ada surat perjanjiannya. Zaman sekarang orang kan kalau orang-orang dulu kalau omongan dipercaya buat dunia akhirat. Kalau buat dunia aja kan pakai surat. Surat sekarang udah banyak yang palsu, sertifikat palsu, tanda tangan palsu, duit palsu, gigi palsu. Kenapa emang? Enggak, itu sih giginya asli, emang begitu dia. Kalau plastik mah plastik. Jadi maksudnya Pak Amir laporan kemarin ini berdasarkan orang yang ngontrak nggak mau pindah. Gitu. Gue minta tolong supaya si Jaim Dadu keluar dari rumah gue, berikut keluar dari kampung Bengek. Bagaimana cara ngusirnya? Sebenarnya begini, gitu bukan nggak mampu Bayar. Terus cuman karena tukang main judi, tukang minum, jadi kagak mau bayar. Termasuk yang rusak lingkungan kalau begitu Bang. Nah, tahu kok. Apa lu gak? Enggak. Kagak ngikut anggota aja lo. Begini, sebagaimana saya sebagai aparat, betul kan saya punya atasan, ya kan? Saya sih apa yang perintah Pak Amir, saya bisa saya laksanakan saja. Tapi bertindakan saya, ini saya harus lapor dengan PRT dulu. Kalau yang PRT berangkat, saya siap aja. Ini gue lagi herannya begini nih. Iya, Pak. Udah 2 minggu ini gue nggak dengar bunyi tiang listrik diketok. Bunyi tandanya hansip liwat. Kemana? Tiang listrik yang pindah, apa hansipnya nggak tugas? Rasanya besinya hilang. Hah? Bengkok, hujanan. Minta ganti dong, minta ganti sama warga, iya. Kadang-kadang hansip lu berdua nih jangan-jangan nih. Ini udah dites belum? Udah pernah ketemu maling belum lu berdua? Ya kayaknya sudah hampir 4 kali, tapi alhamdulillah Pak Amir. Alhamdulillah ketangkap semua. Lah, lari duluan ini. Iya aja. Iya, jangan ngomel. Kebanyakan hansip sekarang begitu, kalau kira maling liwat, ini maling nih umpamanya. Ini liwat nih dia nih. Bukan ditangkap, buka, kayak belok. Jadi Pak, tanya sama R T-nya. Bukan apa-apa Pak Amir. Kenapa? Nah, namanya kalau saya maling bawa golok, saya nggak bawa apa-apaan. Saya lawan, cerok. Terus? Malah saya belah 2. Kalau gitu jangan jadi hansip, mau ngapain menggebagelin jantung. Emang hansip saya ini ada sedikit kekurangan Pak Amir, jangankan nangkep Mendingan maling. kayak dia dong ketua jadi hansip tau nggak? Ada maling nih, dia nih tau nggak? Dulu zaman dulu aman kampung sini. Ada maling digarot mati. Oh. Segituan jadi Dracula kali. Ya sekarang begini, saya sih apa segala perintah Amir supaya aman kampung kita. Bener. Saya siap untuk mengamankan. Itu jadi hansipnya kurang aja manggil gua Amir-Amir aja. Pak Amir tadi nggak dengar tuh waktu saya barusan. Jadi untuk mengamankan, saya sebagai aparat saya kira nanti akan saya bertindak sesuai. Nah, peraturan begitu, Pak Amir. terima kasih. Ya. Usir si Jaim Dadu. Beres Amir. Ya. Tapi di samping itu. Belum permisi deh. Ya, Pak Amir asal tahu aja. Gua kenal si Jaim Dadu, orang gua lihat mukanya udah. Urusan Iya, saya si itu anak yang Jaim. anak lihat suara saya Tapi dengar gerakan saya itu anak udah sakit mendadak Pak Amir. Itu mendadak ya? Deh. Cuman di samping itu tentunya kan ya ini sih bukan mengada-ngada ya Pak Amir. Maaf Minta saja. duit kali dia Pak Amir. Ya, hilang. Semenjak jadi hansip dia nggak pernah minta duit, nggak pernah. Ini. Kapan dia? Nggak disiplin ini Nggak begini pernah. nih. Segala minta duit, hargain dong. Kebenaran ini. Kurang, honor. Segala minta duit. Pak Amir nih orang kaya malu. Malu. Ya, baru duit 100.000 mah kecil sama dia. Ya, ya Pak Amir. Maaf ya. aja Pak Amir. Pak Amir menantangkan saya untuk menangkap orang tersebut. Kasih 30. Maaf, maaf saja. Maaf, maaf saja. Nggak terima. Kalau 20 tambahin lagi ya, itu gimana aja deh Pak Amir. Itu gila, daripada mertua lo. Ya, bercanda Pak Amir. Kalau ada. Oh, kalau ada. Ah. Kalau enggak, usahain. Minta berapa tadi? Bener-bener jangan. Cuma bercanda. Enggak serius. Bener itu terusin dong Pak Amir. Emang gua mau ngapain? Oh, ngambil duit. Ngambil duit. Siapa bilang ngambil duit? Gua lihat Pak KTP apa kagak? Ngaku aja. Pak Amir kan di kampung ini. Ya. Lah, nggak buat duit ngerogin kantong aja ya. Ya kalau nggak mah, ya gimana kek? Begini, Iya, Pak Amir. gue sih sama duit nggak berhitungan, apalagi sama lo. Betul. Cuma kerja yang benar. Ya. Ya. Baik Pak Amir. Ya, Ah, jadi- Pak Amir, ah. La ilaha. Udah ngapa keluarin Pak Amir lah. Pada pergi ngapa dulu berdua? Nah, kita kejar sama ngeluarin duit ya di orang. Nih, lo tadi minta berapa? Saya kira kalau saya minta saya nggak enak. Tadi lu nyebut. Itu keikhlasan Pak Amir saya. Berapa? Tadi minta. Nah, di sana pada pergi ngapa sih? Ini kelamaan amat. Ini saya kagak enak. Jadi dianggap udah butuh saya minta duit. Ini mah enggak Pak Amir. Oh, dia enggak lo aja sini berdua. Maksudnya Pak Amir itu duit kesini aja, kan lu nggak usah biar dia mah. Dia mah nggak minta duit. Enggak. Lu minta berapa? Ya kalau saya sih terserah Pak Amir aja. Terserah. Ini Pak Brong. Saya gocap deh. Kalau mah dulu kagak pernah dikit.